Jadi dua sebelum subuh, empat sebelum duhur, dua setelah duhur, dua setelah maghrib, dua setelah isya. Jadi 12 rakaat. Jangan kemana-mana dari kepada rakaat tadi sebelum loro, sama nasi resa-resa, Ustaz. Nasaba menurut jamaah, itu saya di riwayat di dalam hadis Abu Daud mengatakan bahwa wafat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam najama 10 rakaat, najama 10 rakaat sempajang sunnah rawatib. Di dalam dua sebelum subuh, dua sebelum duhur, dua setelah duhur, dua setelah maghrib, dan dua setelah isya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matil iman wal islam wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sining umma selleng yang insya Allah ata malebbina Puang Allah Ta'ala. Tepajaki syukur maraja ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala karena kesehatan yang kita miliki, kenikmatan iman yang kita miliki, dan kita insya Allah termasuk orang yang kuat. Maka nengka waseng, kenapa saya katakan orang yang kuat? Maka nengka waseng kemawatan, nasaba ada yang mengatakan dirinya orang yang kuat, naseng alena malessi, naseng alena mawatang, akan tetapi sandala'na mi bawang, de' nulle tiwi ri yolona masiji. Malessi ga naseng, akan tetapi sandal saja satu pasang yang dimiliki, de' nulle tiwi ri yolona masiji. Nah, makanya jamaah sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba teppu engka ri laleng atitta, yang tiwiki, yang menggerakkan hati kita menuju rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga apa yang kita miliki, mamuare iyaro watakkaleta, iyaro dua daccoritta, iyaro dua matatta, iyaro seddi atitta, iyaro seddi timutta, ipekkegunai anu napori Puang Allah Ta'ala. Kenapa jamaah sekalian? Nasaba narampai Puang Allah Ta'ala dalam Al-Qur'annya, maka ega ripattama ri lalenna naraka paccallang Puang Allah Ta'ala, naudzubillah, maka ega tama ri naraka maka nasaba lahum qulubun la yafqahuna biha, engka atinna de'na pekkeguna untuk pahangi ayat-ayat Puang Allah Ta'ala. Engka sinasa dua matanna, de'na pekkeguna untuk mitai akuasanna Puang Allah Ta'ala. Engka sinasa dua daccolinna, de'na pekkeguna untuk mengkalinga ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Jamaah sekalian, narimakkuannanaro mamuare ri tubuh yang kita miliki, iyaro watakkaleta, ipekkeguna sibawa madeceng. Aja'na yang termasuk pattama ri paccallang Puang Allah Ta'ala, nasaba de'na pekkeguna anu napori Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbiki, nennia silessureng malebbiki, kere masei Puang Allah Ta'ala. Salawat enrengnge. Lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamuare iyaro salawatta yang senantiasa kita lantunkan setiap saat menjadi syafaat di akhirat kelak, menjadi pammase ri esso pammasena ri hari kelak, ri esso rinna Allahu Ta'ala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, pada malam hari ini kita sudah tiba di malam 21, dan kita insya Allah senantiasa dan paham mengenai 10 terakhir bulan suci Ramadan. Olehnya itu, mari kita senantiasa beriktikaf. Begitupun senantiasa memperbanyak ibadah kita. Nasaba iyaro 10 paccappureng Ramalang, berbagai banyak riwayat yang menjelaskan, engka to makkeda turungngi wenninna Lailatul Qadar malam ganjil, 21, 23, 25, 27, 29. Ada juga yang mengatakan 10 paccappureng. Iyaro wenninna Lailatul Qadar itu sekalian, de'na mapella, de'to namacecce. Narekko ita matu ele-ele, maccaya, maccaya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang jadi masalah, apakah yang kita lakukan hanya 10 hari terakhir? Dan insya Allah, menurut saya pribadi, jamaah sekalian, mappammula wenni pammulang, bermulai malam pertama bulan suci Ramadan sampai 30, insya Allah, narekko mattengngang-tengngang maki beribadah lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, insya Allah, selain rilolongeng wenninna Lailatul Qadri, la'allakum tattaqun, mamuare maitoki lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Jamaah sekalian, nasaba iyaro tujuanna puasae, iyaro puasata tujuanna aga? Iyanaritu barekkuammengngi saliwenna Al-Quran, kita terkendali dengan baik. Kita bisa menahan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itulah buah dari bulan suci Ramadan. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, memuarai senantiasa apa yang kita lakukan pada malam hari ini, apalagi malam 21, tennapodo, tennapodo iya napakennaki Puang Allah Ta'ala, khususnya jamaah Masjid Sauto Reca, tennapodo namaseki Puang Allah Ta'ala, ilolongengngi wenninna Lailatul Qadri, makkotoparo ilolongengngi tau elo ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Jamaah sekalian, kalau kita melihat masjid makkokkoe, to syukur maraja ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi bangungi masijidna Puang Allah Ta'ala, ribangungang toi seddi bangunan, ribangungang toi bangunan ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, apa yang kita saksikan, mamuare namasei Puang Allah Ta'ala, ribangungang toi suruga, ribangungang toi bangunan ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Begitupun, marilah kita senantiasa liseringi masijidta, liseringi masijidta dengan memperbanyak sholat, memperbanyak beribadah, dan beristiqamah dengan tentang sholat, sholat rawatib. Itu yang biasanya sholat rawatib, jemaah sekalian. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang 12 rakaat, sempajang sunat, majeppu ribangungi baitun fil jannah, ribangungi seddi bola ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang melakukan 12 rakaat sholat sunnah, maka dibangunkan satu rumah di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nigi-nigi patettong 12 rakaat sempajang sunnah rawatib, majeppu ribangung seddi bola ri Puang Allah Ta'ala, ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jaka makkutanna ini riasengnge sempajang rawatib, jamaah sekalian. Iyaro sempajang rawatib e, iyanaritu dua rakaat riolona subuh e. Jadi 12. Dua rakaat riolona subuh e. Atau dua rakaat, patang rakaat riolona loro e. Dua rakaat riolona loro e. Dua rakaat riolona maghrib e. Dua rakaat riolona isya e. Jadi 12. Jadi dua sebelum subuh, empat sebelum duhur, dua setelah duhur, dua setelah maghrib, dua setelah isya. Jadi 12 rakaat. Jaka makkutanna dari patang rakaat tadi sebelum loro, sama sebelum resa-resa, Ustaz. Nasaba menurut jamaah, itu saya di riwayat di dalam hadis Abu Daud mengatakan bahwa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam najama 10 rakaat, najama 10 rakaat sempajang. Jadi makkuannanaro, ini ikon yang paling luar biasa, menandakan bahwa ini terlalu sirita ipacce, betulna terlalu sipagalaki pada terlalu. Dan sekalian, yang kedua, man la sabara lahu, la dina lahu. Nigi-nigi naseng degaga sabara'na seddi rupa tau, la dina lahu, madodong agamana itu. Jadi barang siapa yang tidak memiliki sifat sabar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dikatakan agamanya masih rendah, madodong agamanya itu. Jadi, yakkamma makkeda, "Weh, iyarega matanre pangka'na, makessinni jabatanna, iyarega matanre paddissengenna, magi pale tuli macai mopa." Sering marah kepada manusia, sering marah dengan sesamanya, sering marah dengan, apa, rumah tangganya, berarti naseng Purta Hasan Basri, madodong agamanya itu. Jadi, kenapa salah? Nasaba de makessing agamana. De makessing sabarana. Narekko kesimpulannya, narekko meloki pakessingi agamana seddi rupa tau, iya narekko meloki makessingi agamata, taro laloi jaga iyaro sabarata. Malemma tu pau, maressa metto ni maksudnya, maressa, akan tetapi narekko tuli tegangkangi, narekko tuli kuatkangi sifat sabarata, insya Allah makessingi agamata. Iyaro sabarae ri lalenna kitab Nasrul Ibad menjelaskan bahwa engka tellu rupanna sabaraki pole ri perintah Puang Allah Ta'ala. Jadi, sabaraki pole ri perintah Puang Allah Ta'ala, nasuroki Puang Allah Ta'ala untuk mappuasa ri uleng Ramalang, mappuasa. Nasaba, iyaro Nabitta, Nabi Ibrahim alaihissalam menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama alasannya adalah mengedepankan perintah Allah dibanding perintah yang lain. Jadi, pada perintah Allah Ta'ala dibanding perintah yang lain. Beda suroki massempajang, massempajang. Naroki mappuasa, nasuroki mappuasa, mappuasa tanpa bertanya sepele apa. Ini pertanyaan yang tidak jelas. Jemaah sekalian, dan yang terakhir, iyanaritu man la wara'a lahu, la zulfa lahu. Nigi-nigi naseng tau degaga sifa wara'na, la zulfa lahu, mapele Allah Ta'ala. Jadi nigi-nigi tau de nappunnai sifa wara'a, majeppu mapele Allah Ta'ala. Ite riasengnge wara'a, jemaah sekalian. Riasengnge wara'a iyanaritu narekko meloki pegau seddi sewwa-sewwa, iperhatikan lalo yolo. Narekko ja, aja iyaro. Narekko deceng, ipaterrui. Jika halal, kita melaksanakan. Jika haram, kita tinggalkan. Itu yang namanya wara'a. Malituntuki narekko melo pigau seddi sewwa-sewwa. Jadi narekko melo makkeda laleng atitta sifa wara'a, insya Allah macawe ki Puang Allah Ta'ala. Begitupun sebaliknya, narekko engkaki mabela pole sifa wara'a, udah terjadi mabela di dalam sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Kesimpulannya, narekko melo kita mabbarakka paddissengetta, taro lalo makessing ampe gauta, makkeda narekko melo pakessingi agamata, taro lalo pakessingi dosa barata, narekko melo macawe ati Puang Allah Ta'ala, taro lalo jaga sifa wara'ata. Ala cedde iya weddingnge mappadeceng, sampeangngi iya mega weddingnge makkasolang, pengkalingai aga nabicarang, ajjana kitai to mabbicara, pengkalingai aga nabicarang, ajjana kitai to mabbicara. Mamor mabaraka, billahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi.